Ruac tin ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ruac kɛ kui̱ tɛkä. Thiec jɛn dee kɔn thiec ri ɣöö mi cieŋ kɛ naath kɛɛl kä dɔ̱ŋ ci ŋi̱ny ni ciaŋ kä ruaadu. A ciaŋ mi tëëdi dee i̱ nööŋɔ rɛy nɛɛn tin kɔn tin pay jek kiɛ buɔ̱n in daan in ci ben thi̱n. Ɛn buɔ̱n dɔ̱ŋ dee ran nɛy rɛw, nɛy diɔ̱k, nɛy ŋuan ɛ wä nhiam. Ɛn buɔ̱n ɛmɔ deri cieŋ kɛ kɛy di? Ɛŋu mi dee tuɔɔk? Ram mi ci ŋi̱ny ni ciaŋ kä ruaadɛ, gua̱th in pay ben rɛy bunä kiɛ rɛy nɛn ti cop kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k wä nhiam. La tëëkɛ cieŋ ti gööl ti la nyuth ɛ naath. Kɛn cieŋ tɔk kɛ cieŋ ti tëëdɛ. Mɛn dee kul lat ikɛ jɛn gua̱a̱th mi wä dee yɛn cieŋ den kɔn ti la tuɔɔk. Kä ram mi pay ben ni jɛn kä buɔ̱n, dee yɛn kɛ ŋa̱c. Ŋäc kɛn ɣöö raan mi pay ben tëëkɛ cieŋ ti la nyuthɛ. Ciaŋ ɛ nhiam mɛn bi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kui̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ram mɔ dɔ̱ŋ ɛ gua̱n gak kiɛ gua̱n ko̱r mi la go̱r ɣöö nyienyɛ kɛ na. Gua̱th in bëë thi̱n dɔ̱ŋ tëë kɛɛl kɛ nɛy ti nhɔkɛ ni ko̱r. Alo cianɛ kɛɛliw ba ko̱r gua̱th in cɛ cop thi̱n. Ɛn mi lätdɛ kɛɛliw bɛ yi gak ko̱r. Ɛn ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ cä jam nhɔk ɛn ɣöö dee jiök mi lätdɛ mɔ ɛ mi jiääk. Kiɛ mi wi̱i̱ thi̱n ɔ ɛ mi jiääk. Ɛ cäŋ ɛ rat dɔ̱diɛn la riet ɔ mi ci jiök ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa bɛ lo̱k. Ram ɛmɔ ram mi ci piith gua̱a̱th mi tekɛ ko̱r, gua̱a̱th mi gak na thi̱n. Alo jɛn kui̱ jɛ ɣöö dee lar ɣöö to ca duer kiɛ mi latdɛ mɛ i̱ duer la ja kui̱ jɛ. Ɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ ɣöö pay ben kä buɔ̱n mi ji̱ di̱i̱t. Kɛ ɣöö jɛn cɛ piith ala kui̱ny ba buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö ba wi̱cdɛ ba nyɔk gɛr. Kiɛ ba wi̱cdɛ ba mal gɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p mi derɛ mi gɔaa dee lat kɛ jɛ dɔ̱ŋ derɛ tekɛ nhök. Bɛ go̱r ɣöö bɛ nɛy diaal tin kɔn tin cɛ cop kudiɛn. Bɛ go̱r ɣöö bɛ kɛ nyuɔ̱th ciaŋ mi gua̱c kiɛ ciaŋ mi ci gɔaa. Ɛn ca̱rɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ bɛ tekɛ ɣöö nɛy diaal tɔ̱ puɔ̱ɔ̱dɛ kɛ. Jɛn la tuɔɔk. Bɛ tekɛ ɣöö ɛn mi cɛ lar ba yi̱k liŋ mi ken yɛn liŋ ɛ riɛk. Ɛ ram mi ce̱tkɛ mɔ ɛ jɛn inɛ. Ɛ jɛn iluäkä. Kɛ ji̱ cɛn luäk. Luäk i̱ kɛ jɛn cɛn bi luäk. Ɛ jɛn i̱ ji̱ pua̱a̱t dualikä. Kɛ ɣöö ji̱n bi kɔn kulɛ cieŋ agɔaa. Ram mi ji̱ di̱t kiɛ mi pay ben kä buɔ̱n. La ja go̱o̱r ni diaal bikɛ ruac kɛ wi̱cdɛ. Ɛ jɛn i̱ nyin ku kä ka̱nä nyin ku diaal ɛ kɛ la nyin kä. Ɛn ɣöö bi nyin ku bikɛ a nyin ram mɔmɔ. Ɛ nyoth ɛ jɛ ɛn ɣöö ci thokdu ci bi kap. Cäŋ tëëkɛ mi jiäk mi cɛ lɛl mi major kiɛ mi diɛ lɔ̱ŋ. Bɛ i̱ jiök ɣöö bin cɛn go̱r ɔ bä thokdu bɛ liŋ kä mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛ jɛn i̱ nyin ku diaal ɛn ruac ɛ lat mɔ cɛn go̱r ɔ bɛ liŋ. Mɛn kulɛ buɔ̱m ni jɛn ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛ. Kɛ ɣöö ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ bɛ ko̱r bɛ nhɔk bɛ yi̱k a nyienyɛ na la ja go̱o̱r ni diaal bɛ kɛ naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö bikɛ nyieny kɛ na bɛ ko̱r bɛ tok. Bi ni diaal kulɛ wä ko̱r. Kä mi ci kɛn ɛ kɛn wä ko̱r bɛ ji̱ cɔl wä ɛ ji̱n dual dual. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi ci la̱t bɛ wä ŋak dual ɛlɔ̱ŋ, ŋak ɛ dual dual. Kä ram mi dual dual gɔaa ni jɛn. Kɛ ram mɔ ram mi nhɔk go̱o̱r dee na tëk kɛ tëk mi gɔaa ɛ cia tëk mi jiääk. Ɛn mi cia liŋä ɛ duŋ bunä. Kä ram mi pay ben kä buɔ̱n la cieŋ ti ce̱tkɛ tɔ̱ la ka nyuɔthä. Bia jɛ go̱r ni ɣöö yɛn mi tëëkɛ ram mi ci rɔ mat yɛ. Ciaŋ bia cieŋ kɛ jɛ ba ciaŋ mi gɔaa, cia bi cieŋ rɛt kiɛ ciaŋ mi jiääk. Bia nyuɔth ɣöö mi cieŋ na ala buɔ̱n, cieŋ na ko̱o̱to bi na cieŋ kɛ mal. Ko̱o̱ ba mi gɔaa ni jɛn ba la̱t. Thilɛ buɔ̱n nɛni cop kɛ dhiec ti dee cieŋ kɛɛl ti dee mi jiäk dee kɛn la̱t kɛn diaal. Ɛn ni mi ri̱wdiɛn kɛn diaal kɛ ji̱ jiäkni. Ci mi ram mi jiäk ci bi rɛydun bi yɛn i̱ diaal tɔ̱ bi dɔp yɛn diaal. Ko bia liŋ ni riɛtdɛ kä liŋ ni riɛtdɛ kodi ko dual yɛn kɛ jɛ. Kä dual kɛ jɛ ci ɣöö ji̱n ram mi dual dual kɛ physical fight kiɛ mi nyiny kɛ na. Dual ji̱n kɛ spirit mi la duŋ nhökä. Ko ti rɛydu tëëkɛ nhök. Tëëkɛ jɛn mac ɛmɔ, mac nhök nɔmɔ. Ko ci dee go̱o̱r dee mi jek dee lat. So kui̱c ɛmɔ bi ram ɛmɔ bɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱du ko ti bi liŋ ni nyin kɛ. Kä mi cɛ tuɔɔk ɣöö ram ɛmɔ cɛ ji̱ dominate kiɛ cɛ go̱o̱r ɣöö ti bi guɔ̱ɔ̱r nyin kɛ. Bɛ go̱o̱r ɣöö ji̱n dee yi mi cal distance dee yi create kiɛ dee yi rɔ naan kɛ jɛ. Ko bɛ yi naŋ rɛy jiäkni ti ci go̱o̱r ɣöö dee yi lar rɛy tëëkädu. Ciaŋ a go̱o̱r kɛ ɣöö ti bi na cieŋ a gɔaa ba mal ba no̱o̱ŋ ba mat ba no̱o̱ŋ rɛy naath. Jɛn mi na kulɛ cieŋ a gɔaa. Ci lɔt tɛth kɛ cia ruac cia liŋ banɛ lɛ jek kɛ gua̱th ni diɛn bia tekɛ mal.